Thoibi ima haiduna mapi ira chena tapna khong thang toragli mapuroi badi nongan badagi ngana thabak thokibaduna hanjiningba matamda hanjilai nganguba hairuba suyate somdana office ta famduna biso wakal amada tawri aina tawrisibu chumlibra aigi thoibigi kari maralno mina haiba wahi kharaduna ikai khangwadagi aina mabu kayada tathiriba maral lejadrabi mahaku phuviriba imagi minungsi machet amata phangdrabi mahakna kayada wana khanglumgani aise yam fattaba minungsi khangdaba mini aidi sadagi soena tonba mini mapi ira chele thoibi dadana nafamda lankhre ngasidi dada mikap thokle ai nangbu amu hana wahallaroye ai nangbu nungaina thamlage wakalgi ipaktagi gyalai mamitagi mapisu tarame kanade ngasidi nga lakhige aigi thobina thongaga hauna chathoke kuina nokpa phangjarudrabi maithongdo ngasidi mon minok tamalage kaithelda tompokna ngasidi numisu tasiloktora sigi ranche chelaga rabi hoiga khara paisilurge kanade asumna wakhanda khale somda thoibisu pochai level oirduna numita khidre khana khana hobe hobe gari parking tamna lagli masadu su pakhale usinna sina makhoi lam yogadaba auto amakak leramuduna kakatuna phamle gari do nupi ani hum su tongli masada mayumda chairani amukhan masabu mabuk lamnamnane amukhanduna pakhatpana masado laita phom khangtre tompokti thoibina magi gari tongakpada harawu pokchari momo nokle minok tugi marumda kari karamba athrabu cheligaba somdana machan tombisu wakhalda wajari inamudubu hauchi fawa laktri malene kaidawr janone moi ini maki matawne amuk ngangbirani do numisu tasile biso mayum yoroktuna harau harau changlagli imung hek yobaga thoibi thoibi ka ta changduning leiramde chakhumda chu leite kaida chachkhrajanune madu nupi dubo nungdang sida angang su leite mapanda muk prap tholaktuna yena khada mu yengi adubu leitrabada mamagi kada changduna ima thoibibu kai chatkibaga uhoge memchana khume ngasai kaithel chani na thokibani hauji pau halaktene se madi thenglos pau kaidaro jano ne tanja aduda machan tumbisu makhoi de lai dabiso inna ma halaktribo biso nai mamla sipau halaktri ne kaido baga yawra jano gari ga phangdra jala machan na mukhume angang su aingonda sinaramane mabuk lamdana kapamme aina sangom pithakibadagi tumthakibada ngairi da inama phone paidro phone toraga hango hoine amukta tawge phone lokthok tuna tawri imungda ring khinga ko makhol tai madi phone su puramdrene ka degi oina khinge kamai tawni tawri side machan ai asai phau de yengluge nang ima ga ngak lermuko hoi dabiso memsadi wangangde magi tawfum thokpa tawraga leiri wakhalda kari tawra jano haina di haipet khale adubu thoina pakhatpadi pokte bisosu thoibibu yengbu thorli mamjilakpaduda pakhatpasu faurli biso makhoi khungi gari parking du fauk lagli adubu gari di amata lerimdre manang nakpa adwai gi dukan amada sangjintuna hangli ine
Gari sibu yam ngana loikhra jala. Dukan mapu dun haire. Khangde ni bungo. Nahan makai thenga so dum leiba mayaw bani. Ngasi di loinamok loisin khra male ne. Kaida bo yawge nangbo. Ine Thoibi do kaithil chatkibani. Hawjik phaw halaktri. Gari phangdraba jala. Khangde pakhatana yengba thorakpani. Haima matam sidi phanabu thengine. Kaida bo yawra jano. Aishu tawpham khangdri. Ine kadaidino aina mabu thiruduisibo. Ibungo halakpare yengo ngaihak hek. Handa halaktragana hayeng mayamga sega maiga tanarga thiba haiduni. Hoi ine adudi ai muk changlage. Angang su imaga nupi masa amaga da lehori. Matha sana changlagli biso. Mamita mapi su tare. Thoibi nang aibu warauduna aibu na thairega chatlage khalabro. Ai nang bu phuroi. Nang bu luran tawrani. Dada la le thoi. Somdana tompoki auto da tonglakpa mi ayamana magi mayum yogduna kumna hore. Lam khara lapi ba haibabu Thoibi khaktama ngaisile. Parking ta na tonggadaba. Thengjil lakpana lambi da kanasu gari khamlakpa tawrudri. Thoibi masada pakhatpasu poktabadi nate. Adubu tompokti somda fattaba wakhal kya khanba uragli. Thoibi bu apambana masa phumba maiwaragli. Phangliba tanjase manganingtabugum thoklari. Ngasidi Thoibi gi marai bakta karibu tamligaba. Makhoi gi khun yawgadaba labuk mayaida lambi lamang ama phawgadaba wale. Highway dagi laik haijilakpada machinda samsan amadi rabi yu ngauri tawduna lerame. Makhoi anisu tompokna gari khamduna tongkhatlhali. Samsandi Thoibina mathanda tonglamba ubada momon nokli. Thoibi di makhoi ani amu kakhalakpaduda hena hinadaba poe. Masana masabu chekshinje. Mayumda yawrabdudi khanduna pukningda ishorbu khurumjari. Sum thorakpada lamang adugi lambi mayai chalakpadwaida mi chikpa mafum madu yawrakpada gari do mutki. Start hanna tawe. Hau haiba yade. Sengna tompokna yasina handabani. Thoibi naire. Gari se kaidawrabage? Tompokna khumi. Gari se start hau haiba yakhidre. Amukta kumbiu. Fajana yengjage. Bye. Nakhoi nisu amukta yengminasi lao. Thoibina khitang thuna amukta sembiu ba. Pakhatpana makhol su nikle. Mapuroibada phone tawge. Mafam do yawrabadi lawbu oirbasu thokpiro haige khana phone thirakpadadi phone so yawramdre. Phatre hairabasu chira aba matamdadi mapuroibagi thaudang yamna chawi. Makhoi leri khana pungning khajikta oirbasu chawthuknaribani. Haima aidi phone su yumda dum thanamma male purakpa kawre. Aibu kaidawni amambasida nupa ahum mari siga sengna Thoibi pakhatpana masado cheng khaibagum nikle. Samsan tompok rabi makhoi humdi gari sema saduna tumina watana balorduna gari do start tawre. Yani kakhatpiro. Thoibi su kakhatuna phamle. Khitang thuna chatse. Tompokna chaladabani sak phajabi haraga makhoi onsinduna nokli. Samsana Thoibi gi nakalda phamlakpada Thoibi hainadabana loire. Thoibina khon khara wanglamna hare. Khara chathoga phambiu. Sayenbi Nunshibi asuk phajakrabi nangi nanakta aidi am phamjaningbado. Thoibi nare usitaba tawgano. Pakhatpaga sauningban masado pullare. Tompoksu auto manungi inner light to muthatlaga labuk mayai lamangda bi chatnadaba lambi amada gari do thaujil. Thoibi bu samsan amadi rabina
machin menduna phari makhoi hum changdana thoibibu labuk mayai ising khong leiba domda manak tuda chingduna puri thoibi kapna haide karino nakoi na tawrisibo aisu nasal gumini nakoi aibu adum na tawgano samsana nangbu nong toirabasu lawbu phanglabadi haiduna matam kuinagi mamangtagi ngairak ngasidi nangbu thadokpa oiroidabu wani tompong namo ibe ma phajabi nangbu itaw bisodasu thina tawbi aikhoigi nungaina leisidana luna tawbige luna rabi na muhaire fajabi nungsida ko nangse ngasidi aikhoju seba phangjegedana nangi fajaraba maithong bub lawbi hakchang tuna awaba mayoknana leibado nungaiteba thoibi lawre nakhoidi mi nate sane sa ngami matagum nupi bot pasane thoi mane aikhoidi sane ngasidi sagi lichat chat patarena wa saiduna thoibibu khudum channa phonari thoibi aroi boina mokhulona duna haijari aigi icha apik padugi khanbiu aigi cha thoido mama aibu ngairamlani aibu thadok piyo tompong naire aikhoi ke pa macha nangna phangalo nangbu soidana thadokani nungsibi kana laibage aibu mungta kanbiyo koirau lauri adubu kanana bu tabigani thoibi gi wakat hanglaba lamang asida malang mamaksu liri humle thoibi gi mapabu puduna chatna phon najare khonthang yaina adubu chiklaba mafum aduda tumit kang kaujang haroktagi khonjal natna kanagisu taba phangladre samsan law kanna law nangbu kanana kanbigani tamthiraba sagi saktamda lawrle sangshillakano thoibi haugatuna chena bonare adubu laite manadaba mafamnina tusalle upai letrabi mahaki punchi loiredana khanjari ngasi dakhoi naibu khudum challabasu nakhoi naibu hatkrabasu aigi tawaina nakhoi budi lemna kaktharo asumna haiduna pendaba ningamdaba loinana laujari adubu sadagi suhena tamthiraba matu pandraba miyoine upai lejadrabi adubu uraga nungaitaba pokpagi mahut hena karimnabiri makhoigi aram khorangba koklani khanduna nokli asumna nungsi heitraba sajatna makhoi hum changduna thoibibu sarak tamle nupi oibigi ichatbu temsingnabiri thoibigi matawado yengba ngamdraduna malem atiyasu nongphuina mangsilagli khongi ichelgi khochelsu thoibigi mikap khol taba ngamdraduna ahoina dum makhol thokna chel kaujeng harau kayasu upai letrabi mahaki mikap khol duda tengta kappagum ngangli makhoigi apamba phanglaba matungdagidi hingna thamlabadi awafamda taragani khanduna thoibigi masada ilakba fi eduna mangaksam lahaktuna hatna bonari upai lejadrabi thoibi mamita pikliba masa thoigi mino mitmangda urakli mapuroibasu urakli chintarakli mitki pirangsu mahak sangsa thadrokni haibagi chinthaba pidi nate mahaki piklibi thawai masa dusu mahakum maraibak thirindi khallubadagi madugi pirangni makhong mukut fring kauramlaga adumak uisinkhre punchigi oina senakhre thawai mahaksu haksangdagi mapuroibagi minungsidabu ngaijakhibi manemna nongmadi mamu oina lausinbirakani
खंदुना खांगलक्किबा पुनमक अरेंबा ताख्रे मिकुपसिदा मचागिदमक खांगलक्खिबिनी लेबाक लेगुम अदुबु लेरांग लेसात लोइद्रिङै नैथत्पिदुना लेमन चलनबिख्रे लैना चोइना तारबि लेरांगा पांखक ओइ थवाई याउद्रबा हक्चांग अदुना निंगाइदना तादुना लेरि लेमाइदा फिबम काइना वारी सिगी मरी सुबह एपिसोड मतंग असिदा लोइसनजरे वारी सिबु ताबिरिगा अदोम अदोमगी अपाम्बामदा दु कमेंदा अममता ओइना थंबिरमु असोय सोयदा सेमतोक चंदबगी तंजादु लौजगे वारी सि ताबिरिबा खुदिमकना चैनल असिगी अनौबा वारीसिंग लाकपदा खंगनबगी तमक सब्सक्राइब तौरबा मतुंग बेल आइकन दा नंबियु पुनमकु अमुकन खुरमजरे।